Ass dat hei eng Rees virof? Maach emol e bësse méi lues, Houseker. Oh, Freck. Aua. Dat do wor awer eng haart Landung, Houseker. Mir si schonn al an a Verspéidung. Du weess jo, ech kommen net gären ze spéit bei d'Kanner. Eise Schof ass jo schonn do. Moie Schofer. Moie Kleeschen. Moien Houseker. Dat ass guer net esou schlëmm. Hal mer mol d'Béngelen hei un. Geet et? A pass mer nëmme gutt drop op. Dat wäert ech scho maachen. Du wäers jo alt erakommen. Häss du schonn eng Drëppen an der Aart, da giff et besser goen. Ma léiwer zwou. Oh mei, oh an ei. Wou fuere mer da lo hi, Chauffer? Ma mir fueren lo an de Ritt. Majo, Houseker, mir wäre mer net esou séier ënnerwee. Mee mat dëser flotter Maschinn geet dat ruckzuck. A vill méi confortabel. An do si mer jo och schonn do, gesäis de. Houseker, Ass dat hei, wou déi vill Kanner sangen? Kleeschen, Ech hunn der dat schonn honnertmol gesot. Hues der genuch Rutten dobäi? Ma sécher. Kleeschen, villmools Merci, dass de och dëtt Joer mat dengem Gesell de Wee erëm op Schëffleng fonnt hues, fir deene brave Kanner, déi heibannen sinn, e klenge Kaddo ze ginn. Si waren alleguerte ganz brav an ech géif dech bieden, mir hunn eng Plaz preparéiert, wou s de dech dann elo e bësse raschte kanns vun dengem wäite Wee, fir mat doriwwer ze goen, fir dech dann e bëssen ze sëtzen an auszerouen. Ma dat gleewen ech. Wäite Wee fir erof. Moien, de léif Kanner. Moien. Kleeschen, wann s de da mat heihinner kënns, mir hunn der e Fauteuil dohinner gestallt, fir dass de bequem sëtz vun der laanger Rees, dass de och e bësse raschte kanns. Jo, villmools merci. Oh, villmools merci. Den Houseker muss leider stoe bleiwen. Dee bleift stoen. Oi, da leen ech lo meng Schell heihinner. Sou. Moien. Wéi geet et der? Moie, hei kriss de och eng Tiitchen. Au revoir dann. Moien. Wann ech glift, mäi Kand. Gär geschitt. Moien. Sou, kriss de och eng Tiitchen. Dir huet schéi gesongen, he? Moien. Hues du och gesongen? Majo, dir hues der verdingt, he? Au revoir. Wat soll. Ah, lo séngs de net méi. Da komm mir sangen nach e bëssen. Léiwe Kleeschen, gudde Kleeschen. Bréng eis Saachen allerhand, fir ze kucken, fir ze schmaachen, aus deem schéinen Himmelsland. Jo, fäerts du net, ne? Oh jo, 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 jo. Sou, wëlls dann och eng Tiitchen? Has dech da geschéckt? Ma da kriss du och eng. Sou, ma da kritt der elo och eng Tut vu mer, he? Sou, hutt der dann och mat gesongen? Bëssen, wann ech gleeft, Kanner. Allez, oh, brauchs net ze fäerten. Villmools Merci. Au revoir dann. Sou Kleeschen, dann villmools Merci fir de Besuch an dann bis d'nächst Joer. Majo, bis d'nächst Joer. Vill Erfolleg op der viller Aarbecht déi elo kënnt. Au revoir. Majo, a villmools Merci. Mir soe Merci. Bis d'nächst Joer. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Deen huet eng Hutt verdingt. Au revoir dann. Da komm, Houseker. Eisen Taxi woart schonn op eis. Houseker, wou geet d'Rees da lo hin? Ma si geet op Esch bei 3 brav Kanner. Oh, se sinn alleguer brav. D'Kanner hunn e besseren Appetit, mir brauchen net méi sou vill z'iessen. Ee Moment, Kanner. A vergiesst de Papp net, Kanner. Dee gréissten an dee schéinste vun der Famill. An hien hei. Eng Kéier gudden Appetit. Da huelt der de Kéis. Ësse mer herno erëm. Majo, dann nach eng Kéier gudden Appetit. Mat hues du an der Paus gespillt? Fänkies an ech hu geturnt mat menge Frëndinnen. An zu wéivill hutt der dat gemaach? Zu 3. Mir hunn zu 5 Fänkies gespillt. Wat hutt der virun der Paus gemat? Rechnen. Mir Däitsch. Sou Mandy, hues de däi Rescht nach, hä? War owes esou vill ze spullen, oder? Also et sinn nach waarm Spaghettien an der Kiche, Kanner. Wëlls du der nach Mandy oder hues du genuch? Jo. Genuch? Ass déi kal Braten déi fäerdeg sinn? Emma, du? Ech hunn och genuch. Danken ass nach am gaangen. An hutt der nach iwwer aner Déiere geschwat oder nëmmen iwwer déi? Iwwer den Igel, iwwer de Fuchs an iwwer d'Kazen. Sou, ass genuch? Jo. Jo. Weis mol. Voilà. Tiptop. Sou, Kanner, lo gi mer spullen. Alleguer, ee wéi deen aneren. Hei gëtt kee Pardon. Merci. Danke. Solle mer herno, wann d'Mamm an d'Bom spullen, o nach spillen? Jo. Da kann ech dat herno an de Schaf siche goen. Et bleift do. Jo, maja, dann huele mer et do ewech. D'Mamma mécht nach éischt frëscht Duschelduch drop virun Ah, der dann spillt. eréischt d'Teip drop. Kann awer eppes noch néideg ass, wann ech gelift. Okay. Jo, si scho bal fäerdeg. Wou sinn d'Kanner? Ech héieren näischt. Pass op wat déi maachen. Spills du mat? Spills du mat, Mama? Jo, gläich. Danke. Mandy, du fuddels. Nee, ech net. Danke zweemol. Hei, du kanns och nach déi do anwéckelen. Sou Kanner, wësst der schonn Bescheed fir den Owend? De Kleeschen huet sech den Owend hei ugemellt. Juppii! An du? Frees dech net? Nee. Nee? Maja, da wësst der Bescheed, dat deen den Owend kënnt. Da ginn ech dat der Boma schnell zielen. Maach du dat. Iel, Mandy. Boma, Boma, weess du wee lo kënnt? Nee. Ma de Kleeschen. Ah Gott, da musse mer ons elo tommelen. Komm, dann hëllefs du ofbotzen. Jo. Däin Frack? Iel. Papa, ech hunn awer och e bëssen Angscht. Mandy, du brauchs awer guer net ze fäerten, do geschitt jo guer näischt. Ass jo guer näischt Schlëmmes. Okay. Papa, Papa, ech si frou, dass de Kleeschen haut kënnt. Jo, dat gleewen ech der. Fäerts du da guer net? Nee. Mandy awer e bëssen. Vläit den Houseker e bëssen. Dat ass awer net schlëmm, do geschitt jo guer näischt. Oh, si fäerten. An du net? Nee. Nee? Ech menge dach, ne? Houseker, mengs de d'Kanner giffen eis dann och e Lidd sangen? Ma sécher wäerten déi dat maachen. Aha. Oh, d'Schell ass gaangen. Ass dat net de Kleeschen? Ech gi kucken. Ok. Boma, Boma, kënnt de Houseker wierklech? Dat weess ech net. Meeschtens kënnt e mat. Da verstopp mech. Ma firwat? Brauchs der net ze fäerten. Hues de eng gestiicht? Nee. Majo, da brauchs de wierklech net ze fäerten. Ech gi mech verstoppen. Maach wat s de wëlls. Séier, séier. Jo, ween ass do? Gudden Owend, hei ass de Kleeschen. Gudden Owend. Kommt der. Dierf mer erakommen? Moie Houseker, da maach d'Dier emol zou an da lees de däi Sak hei néier. D'Kanner brauche jo net direkt ze gesinn, wat do dran ass. Voilà. Kanner, de Kleeschen ass do. Gudden Owend. Moien. Wéi geet et iech? Gutt. Moien. Moie Kleeschen. Moie Houseker. Dir sollt dach zu 3 do sëtzen. Houseker, du has zu mir gesot, 't wären 3 Kanner. Wou ass en dann? Deen huet Angscht an huet sech op der Toilette verstoppt. Oh, dat heescht awer net vill Gutts, Houseker. Ech mengen, dat ass e klenge Lausbouf. Da géi du mol no em kucken. Da bréngs de mol bei den Dësch. Aha, do ass se jo. D'Kanner soen alleguer ëmmer, se géifen sech gutt schécken. An dann, wann ech d'gëlle Buch opman, da stinn do ganz aner Saachen dran. Danken. Ech mengen, du bass e klenge Lausbouf. Jo, hien ass e Lausbouf. A wee verréit do dann säi Brudder? Hm? Ass de klenge Lausbouf? Da gi sëtz dech mol, mäi Jong, an da kucke mer dat mol. An dir Meedecher, dir dierft äre Brudder net esou verroden. Dir musst zesummenhalen an dir musst him hëllefen, dass en der net esou vill stiicht. Houseker, gi sich mer mol mäi gëllent Buch an de Kuerf. An dann kucke mer mol, wat do dra steet. Well dir wësst jo, dass meng Engelcher alles opschreiwen a mir alles zielen. Hei steet awer vill dran. Kuck emol. Mandy, sto emol op. Hues dech dann ëmmer gutt geschéckt? Hei steet, du wäers oft zickeg a géifs ëmmer direkt erëmmaulen. Wat heescht dat dann? Dat héieren ech awer net gär. Dat muss de an Zukunft awer ënnerloossen. Ass dat esou? Jo. Däerf een net ëmmer direkt zréckmaulen, muss een deene Groussen och ëmmer nolauschteren. Hm? Stellt emol vir, dir gift direkt all Mënsch zréckäntweren. Dat geet jo awer net, hm? An du bass e bëssen hochnäseg. 't reent der jo an de Mond era wann s de d'Nues d'Lut aushäls, hm? Wee laacht dann do? De Lausbouf. Ass deng Schwëster dann esou? Jo. Oh, Kanner, esou Saache gesinn ech awer net gär. Meng Engelcher erziele mer vill vun iech. An ech hoffen, dass dat an Zukunft besser geet. Hm? Änners de dat da fir d'nächst Joer? Jo. Jo. Dir wësst jo, Kanner, wann der mir eppes verspriecht, da musst der dat och halen. Hm? Ech kann net alles hei virliesen, wat drop steet, soss fale mir jo nach an d'Nuet eran. Ah jo, Kanner, ech gesinn, Dir huet Iech net gutt geschéckt. Houseker, wat sees du dann dozou? Maach mol lues mat dem Sak. Sou schlëmm woar et jo net. Soll ech da mol déi nächst Säit opschloen? Well dir sidd jo zu 3, hm? Da sëtz du dech mol, mäi Kand. Da kucke mer mol, ween op der nächster Säit hei steet. Den Duncan, klenge Lausbouf, deen den Houseker sou fäert. An de ganzen Dag huet e gesongen, e giff en net fäerten. Hm? Du jäiz och oft. Ech héieren dat bis an den Himmel erop. An ech erschrecken all Kéiers. Ech fale bal vum Stull erof. An du bass och net hëllefsbereet. Wéi ass dat dann? Kuck mech mol. Hëllefs de denger Mamm an dengem Papp net? Hm? Et soll een ëmmer een deem anere gutt hëllefen. Hm? A wann der gutt zesummenhaalt, da kommt der och virun am Liewen. Ma jo. Lo dëst Joer kritt en eng Rutt vun dir. Wat mengs du? Da gesicht déi emol. An net déi aner Kanner domadde geschloen, mat de Rutt. Och dir Kanner, hein? D'Emma, da sto du och mol op. Well hei sti Saachen, déi hunn ech net esou gär. Du giss ëmmer alles ronderëm leie loossen an deng Kummer net opraumen. Wéi ass dat dann? Dann trëlle mer jo iwwert deng Saache wa mer an d'Kummer eraginn. Stell der mol vir, Giff keen eppes raumen, da wär jo iwwerall duercheneen, hm? An du stëppels ëmmer däi Brudder, stëmmt dat? Gesäis de mol. Stell der mol vir, hie giff och hannert dir stëppelen. Oder mécht en dat och? Mécht dat och. Ah. Majo, Kanner, da man ech d'Buch elo mol zou, well mir hunn nach e bëssen Aarbecht virun eis. An ech hoffen, dass dann d'nächst Joer näischt méi drasteet. Hues de da keng Kaddoe mat fir eis bruecht? Hm, Houseker, hu mir de Kanner eppes matbruet? Ah, gesitt der, majo sécher, da gesi ech eis déi emol. An där Zäit sange mer zesummen e klengt Liddchen, he? Oder? Jo. Jo. Wat sangt der da gär? Léiwe Kleeschen, gudde Kleeschen, bréng eis Saachen allerhand, fir ze kucken, fir ze schmaachen, aus deem schéinen Himmelsland. Bei der Dier do stinn eis Telleren beieneen an enger Rei. Läit och ee do fir den Iesel, dofir bréng eis Spillgezei. Läit och ee do fir däin Iesel, dofir bréng eis Spillgezei. Oh dat war awer schéin! Soll ech da mol an de Sak kucken, wat do dran ass? Jo. Well den Houseker ass scho ganz ongedëlleg hei. Well ech mengen, deen denkt scho nëmmen un d'Drëpp. Stell emol néier, Houseker. Sou. Oh. Ech mengen, dat doen ass fir dech, mäi Kand. Hm? Has der dat gewënscht? Jo. Oh, hutt dir esou vill verdingt, Kanner? Houseker. Wat sees du dann dozou? Dat ass fir dech, mäi Kand. D'Engelcher schreiwen ëmmer drop, fir wee wat ass. Hm? An ech mengen, dat heien ass fir dech, mäi Jong. Kuck emol. Gär geschitt. An d'nächst Joer wëll ech näischt méi am Buch stoen hunn, he? Kummer geraumt, sech geschéckt, Houseker, da maache mer d'Buch emol erëm an de Sak era, wann ech glift. Majo, da kënnt der jo elo emol är Kanner besichen a kucken, ob ech iech dat richtegt matbruet hunn. An da hoffen ech, dass d'Mamm op iech oppasst a mir alles zielt, wat ech mam Cadeau maachen. An dass dann net drop oppasst an net no sicht. Majo, ass et dann dat richtegt Kand? Höla! An ech? Houseker? Majo, da hëls du scho gären déi zweet eran. Do bass du schnell. Majo, majo, Houseker, dann drénke mer déi heien aus. An da maache mer eis op de Wee, well mir hunn nach e puer Kanner ze maachen. Net dass du de Wee net méi packs fir dohinner. Oi, déi war gutt. A waarm hëlt se, he? Majo dann. Da gi mir erëm, he? Kanner, hunn ech iech dat Richtegt da matbruet? Dat freet mech. An dann hoffen ech, dass dir iech virun se gutt schéckt, he? An dass d'nächst Joer näischt méi am Buch steet. Ei, mir hunn nach e wäite Wee virun eis, Houseker. Merci. A meng Schell? Majo Kanner, dann au revoir, bis d'nächst Joer dann a schlooft gutt a schéckt iech. Au revoir, au revoir. Fir deng Saachen alleguer. Na komm. A fal mer net d'Trap erof mat dengen Drëpsen. Elo erzielen ech iech, wéi dat fréier war. De fënneften Dezember owes hu mer d'Telleren op den Dësch gestallt an dann hu mer Hee doniewent geluecht fir d'Miesel an eng Drëpp fir den Houseker. An duerno ass et séier, séier den hëlzene Bierg eropgaang. An da, wa mer ganz fest geschlof hunn, dann ass den Nikleeschen heemlech mam Houseker an d'Haus erageschlach an dann hunn se ons Tellere gefëllt mat Marzipan, Schokola, Nëss, lauter gudde Saachen an eng Spillsaach dobei geluecht an e Stéck Gezei. An da moies hu mir dat alles fonnt. Mhm, dat war flott. Sou war dat fréier. Vill Freed. Haut ass och nach Freed, he? Ja. Geet méi verwinnt.